Kidosi Isran versus Palubosi. Kidosi Isran menurunkan pemain sebagai berikut. Boga nomor punggung 47, bertindak sebagai kapten tim. Dino nomor punggung 57, Leandro nomor punggung 67, Andre nomor punggung 37, Yoel nomor punggung 77. Pemain cadangan Farel nomor punggung 27, Sende nomor punggung 17. Manajer Kidosi pelatih Ismail Warna Posko GMJ. Palu Boys tampil menurunkan pemain sebagai berikut. Ojek nomor punggung 13 bertindak sebagai kapten tim, Ujang nomor punggung 5, Sawa nomor punggung 10, Andi nomor punggung 7, Charles nomor punggung 9. Pemain cadangan Rehan nomor punggung 18, Isra nomor punggung 20. Manajer Hanta Warna Posko GMJ. Wasit yang memimpin pertandingan di jaring tiga, Bung Wan, dibantu asisten wasit satu, Bung Dedi, asisten wasit dua, Bung Rian. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sejahtera. Andre. Orang, orang, orang. Langsung orang tadi. Awas, Adi. Pas boleh pas, kasih pas. Lewat dia, lewat dia, lewat dia. Orang lagi, orang. Buka. Awas tangan, awas tangan, dua. Ayo, siapa? Aku anak kecil, saya mau. Woi, lebih siap, jangan begitu. Sana boleh. Ayo, sana. Ayo, begini boleh. Woi, wah. Dia orang cari punya mana ini? Nah, oke. Tunggulah, Ade. Dua, dua, dua. Awas, orang terakhir. Datang, Bandi. Orang, orang, orang. Itu. Awas, lebar jauh. Gawang, eh. Turun, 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 turun. Woi, lebih siap, ayo, ayo. Ada. Bagus, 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 bagus. Ayo, ayo, ayo. Wah, cepat. Cepat. Datang. Siap. Terus, Fandi turun bantu. Sudah, sudah. Satu free ini, eh. Sudah, sudah. Pak Dedi. Jalan. Anjing. Ada lagi. Bantu, bantu. Tiga jelas. Terus jelas. Siap, tengah. Siap, siap, siap. Sedutan. Apa? Dorong, dorong, dorong. Tiga. Turun, turun. Gak apa-apa dah. Ejal, pas, Ejal. Berbuat saja. Again goal. Ini deng lama, ini gimana ya? Wah! Ini back pass, back pass. Goyang. Turun, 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 turun. Datang masuk ke. Berani. Bantu, ya. Iya. Pigi ada yang bola-bola ke sini. Lucu. Coba. Young Boys juara gugur dari 1-0. Tambah, tambah. Turun lagi, kawan. Jangan terlalu jauh, boleh. Jang manyasal e. Jang manyasal e.